好，我是 Rose。今天我想给你们推荐北宁最好的一家本家餐厅。这个餐厅位于梦滩 Luxury 北宁 Hotel 附近。Good morning. So today eating breakfast with my husband. We are eating puncha. Honey, say hi. 嗨，喵喵喵。喵喵喵。徐林， Yo, garlic. Wow. So we just want to get one noodles here. Yeah. 去年这里没有中文，今年这里有中文的。对。你想吃这个吗？ It is so good. 一碗色，10万元难得。